Kurumka bayap song computer tech update no tui norok no jotono no hambai te khaka hamya pro faide hingkai tinini job notification tam katal tong nailionai tam job katal ongkhorka o notification o nailiyanu heading o puilon naidi poder naam tongo food safety officer Tripura shunyo pod 8 ti tongo শিক্ষাগত যোগ্যতা wngka kai নির্দিষ্ট বিষয় নিয়ে গ্রাজুয়েট পাস wngmani nangnai je kunu stream no tui ning graduate pass wngkhaino ning o jaga job apply khaimanai hingkai next tongo boyos hingkai 18 থেকে 40 বছর wngkhaino ning o jaga riwi manai hingkai niyom onujai sar tongo boyos ni o jaga o 5 years relaxation tongnai o jaga o hingkai online o dorkastar khainani shesh tarik wngka kai 30 November porjonto barui rwkha o job notification online o job apply khlaina bagui hingkai likito porikha tarik o kendro call letter e janano hobe sajak o jaga je porikha rok wngnani tei interview rok wngnani hingka kai norok no call letter bai pathokjaknai norok saimanai nongni mobile number o SMS hainai SMS through te norok saimanai borok message rironai hingkai norok o job ready norok interest tongkha hingkai norok mannai preparation no kam khe khlai di preparation no kam khe khlai norok rwkha hingka kai norok mannai biswas tongo hingkai norok o channel no subscribe khainari norok kwtal notification naina muchungkhai norok ni bagui ang tongo computer tech update salbrum no norok bai ang kwrwngui tongnai ja notun kwtal sokoimani chakri update norok manai o channel no subscribe khai di hambai jotono no haino hai tei uisa।